Late nambat 56. Muanna tawh thungetna. Pasian aw, mite in kei hong tuancil ahih manin kei hong hehpih in. Sun thapai-in galte in kei hong sucip hi. Sun thapai-in ka galte in kei hong tuancil uh a, kiphatsakna tawh mi tampi in kei hong do hi. Kei ka lau ciangin nangmah ka hong muang hi. A thu ka phat Pasian sungah lunghihmawhna khat zong nei het loin Pasian ka muang hi. Mihing ahi lelte in kei bang hong cih zo ding ahi hiam? Amaute in ka vaisiatsak ding sun thapai-in hanciam uh a, amau ngaihsutnate khempeuh keima siat nading ahi hi. Amaute kikaikhawmin keimah hong buk uh a, ka gamtatna khempeuh hong encik uh hi. Amaute in keimah thah ding a hanciam uh bangin amau khialhna hangin amaute thuk in. Pasian aw, hehna tawh tua mite lawnkhia suk in. Ka sin linnate khempeuh nangmah in na ciamteh khin hi. Ka khituite khempeuh na thawl sungah thun in. Tuate na laibu sungah kiciamteh hi lo ahi hiam? Tua ciangin keimah in kong koh ni peuh ciangin ka galte nungkik ding hi. Pasian pen keima a ahihna ka thei hi. A thu ka phat Pasian sungah, a thu ka phat Topa sungah lunghihmawhna khat zong nei het loin Pasian ka muang hi. Mihing lellelte in kei bang hong cih zo ding uh ahi hiam? Pasian aw, nang tungah ka kiciamna ka zuih kul hi. Nangma tungah lungdamna kong thuk hi. Bang hang hiam cihleh sihna panin nong honkhia khin hi. Pasian mai nuntakna khuavak sungah ka pai theih nadingin ka khe a tal nading panin na hong honkhia hi.